шығып тұрғаннан кейін қай-қай жағынан да біздерге тиімді болғанын тілейміз. Жұмыс жасағандар зарплатасы көбейсе, мынау келіп жатқан продуктілердің бәсін түсуін талап етіп тұрсақ, міне кім кімге де жаман жағдай болмайды. Өз жерімде жүріп, өз жерімде жүріп тыныс, мен тыныстай алмасам мұнда мен бұйерде не үшін тұрдым? Сондықтан да жоғарыдағы басшыларға осы халықтың талабын тек қана өзен емес, бүткіл қазақ